Makudang-kudang pangupaya kalaksanayang Dinas Koperasi dan UKM Kota Denpasar sajeroning nangiang UMKM ring Denpasar mangda ngruruh hak kekayaan intelektual HKI. Kepala Dinas Koperasi dan UKM Kota Denpasar, Erwin Surya Dharmasena maosang, rasa éling UMKM ring Denpasar sajeroning ngruruh hak kekayaan intelektual utawi HKI kantun kakantenang kirang. Makudang-kudang pangupaya sampun kalaksanayang Dinas Koperasi dan UKM Kota Denpasar, silih tunggilipun antuk nyokong pelaku UMKM ring Kota Denpasar, naptarang reriptan wiadin produkipun mangda legal, saha siaga ngwantu mawinan reriptanipun prasida kadaptarang ring pusat. Pangaptiné majanten mangda UMKM ring Kota Denpasar madué hak kekayaan intelektual utawi HKI. Kawiaktianipun mangda ngamolihang HKI nénten jagi kakeniang prabea, saha kawéntenan HKI dahat mawiguna majeng pelaku UMKM santukan kasayubin antuk undang-undang. Dan sudah kita sosialisasikan agar UKM-UKM kita, baik yang itu bergerak dalam bidang desain maupun bidang merek dan sebagainya, untuk segera mendaftarkan ke Dinas Koperasi dan UMKM, dan kita akan bantu untuk proses pengurusan izinnya. Nah, sampai saat ini memang belum begitu banyak lah dari pelaku-pelaku UKM untuk mengurus HKI tersebut. Ya, menurut data kami, dari enam, data kami baru 38 UKM kita yang sudah memperoleh HKI, baik itu berupa hak merek maupun desain, dan semua itu tidak bayar, gratis. Erwin nureksain sangkaning HKI punika sué pisan tedunyané, ngawinang kirang kedah UMKM naptarang HKI. Nanging anggannyané setata nyobiahang mangda UMKM sayan éling indik bobotnyané kawéntenan hak kekayaan intelektual. Anggara Tanah.